Hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Comelec Naga sibot na sa mga huring preparasyon para sa barangay as in SK election sa Lunes. Metro Naga Water District nakatipid sa bayadan sa konsumo sa kuryente sa Casureco 2. Tulong suspect sa shooting incident sa Maingaran, Masbate City nasa custody na kan mga otoridad. National Correctional Consciousness Week pinagsisilibrar kang Naga City District Jail. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Commission on Election sa siyudad ng Naga sibot na sa mga huring preparasyon sa nagraraning perilian sa barangay asin sangguniang kabataan sa maabot na Lunes. Ramon taman ang kompletong details ken sa report ni Antoinette Eduardo. Anum na aldaw na sana ang natatadaan tes ang pagpili nin mga magiging leader kan barangay sa syudad ni Naga. Mas sibot na ngunyan ang Commission on Elections Naga sa pagpreparar na maging matunino ng eleksyon sa masunod na semana. Ngunyan na hapon sa gigibuhon na City Joint Security Command Conference kan Comelec, PNP asin iba pang ahensya kan gobyerno, dedeterminaron ang mga barangay na pwedeng tawanin higot na pagbantay ngunyan na eleksyon. Tapos ito pong mga balota tapalan, kung ano nito kang mga teacher na ma-serve on the day of election. Ano po, siguro mga 3 a.m. sa October 30, maagahon, pwede na nagpaanon sa Treasurer's Office ang mga balota. Tapos itong other items dyan na po anon sa Treasurer's Office. Ano yan, election day na yan. Dapat by 4 a.m. ang mga teacher po nasa classroom na sinda. Sa Biyernes, magkakaigwamanin Oplan Baklas ang Comelec Naga. Alagad nanotaran na mas kadikit subot ngunyan ang nagbalgar kan kasuguan, mapadapit sa common poster area. Sa aldaw man na Sabado asin Domingo, iyo ang pagdistribuer kan mga porma na gagamiton sa eleksyon. Mantang sa aldaw na Lunes, iyon ang pagkuak kan mga ballot boxes na gagamiton sa perilian hali sa Treasurer's Office. Ay po, kabalo na po yan sa, siyempre, pag-assess kang PNP, tapos kang Comelec, siyempre itong intense political rivalry, sige mga mainit na hotspot na barangay. Kabalo na po yan sa tuyang hilingon kung ano. Pero ito sa Naga, kabalo, green category magyari kita, peaceful magyari kita. Pero siyempre, at least lang kita, monitor magyari kita sa mga itong medyo may ang lalaban. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, padagos ang pangapodan kan Commission on Election sa siyudad ng Naga na aprobitsaran kan mga senior citizen ang amay na makapagboto sa aldaw na Lunes. Ang siyudad ng Naga ang pilot area kan early voting na magiging basihan para gibuhon na ini sa bilog na Pilipinas sa masunod na mga eleksyon. Si Senior Citizen Vice Mayor Nelia Romero pabor sa amay na pagboto kan sa indang grupo. Nagtatabang man sindangon niya na idiseminar ang nasabing impormasyon sa mga senior citizen sa siyudad ng Naga. Magayon po yan. Actually po si itong communication hali sa Comelec na i-distrib, na itauna sa mga kanya-kanyang barangay. Actually, kami nga ni, nagmamarids ka to sa mga senior citizen president o itong mga senior citizen na mga counterpart. Padagos sa mga bareta, 36 na chief investigators hali sa mga estasyon kan PNP sa syudad asin mga banwaan sa Camarines Sur ang nag-aatindir ngunyan nin lecture dapit sa Comelec Resolution number 10946 na nakasentro sa kontrabigay para ngunyan na eleksyon sa barangay asin sanggunian kabataan. Obheto subuot ka na sabing lecture na maaraman kan mga investigador kung ano ang protocols asin kung paano ang pagdakup kan mga mabalgardigdi. Si Attorney Emilia Keng Bueza, Election Officer 4 na nakadestino sa Calabanga, Camarines Sur, ang nagtataunin lecture sa mga pulis. Sa iba pang bareta, Metro Naga Water District nakatipid sa babayadan sa konsumo sa kuryente matapos na maghuros ang taripa kan Casureco 2. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza.
Sa paglangkaw kan taripa kan kuryente na pinagsisingil kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative sa roang Metro Naga Water District sa nakamati kan magabat na pasanon urog na sa pag-andar kan mga pumping station na sinabayan pa kan paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. Alagad sa magkakasunod na pagurus kan taripa sa konsumo sa kuryente, namatian man tulos ang epekto kaini sa operasyon kang MNWD. Susug ki Acting General Manager Florencio Munguso Jr. nakatipid subuot ang MNWD nin 1.5 million pesos sa bayadan sa kuryente. Nakulang bagay po. Kami po heavily dependent kami sa kuryente. Isip mo po baga, ang petrolyo, araw mo niya na Martes baga, naglangkaw na naman yung piso. Mas makonsumo po kung nag-generator kami kaysa sa kuryente. Ang isip ko po in the last 1 month, nakatipid po kita ng 1.5 million dahil sa pag-urus ng presyo ng kuryente. Puon Enero hasta kan bulan ng Setyembre, nagmarhay man subuot ang koleksyon kan nasabing opisina. Iniresulta kan pagdagdag ng supply para sa mga konsumidores nin tubig. Kung ikukumparata po, September 2022, lugi po ang MNWD ng 11 million plus. Kunya pong January to September 2023, iba po kitang 16 million plus na ganap. Medyo na-reverse na po si sitwasyon na pagpadapit sa pangangwarta. Mamo pong ibang rason ini kundi dahil nagdagdag kita ng supply. Siyempre, pa nagdagdagan ng supply, madagdag ang konsumo. Mark Mendoza para sa One Media TV48 Naga, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, pinagre-ribayan ngunyan kan manhamiento kan Metro Naga Water District ang mga makina kang sendang pumping station para mas makusog subuot ang paghigop ng tubig asin magkusog ang supply. Susog kay Mr. John Mongoso, Acting General Manager kang MNWD, isusunod na ninda ang pagribay kan mga tubo na iyo ang aagihan kang tubig inumon pasiring sa mga residensya asin establishmento sa Naga. Ang sunod may pong nahiling na magiging problema tana, so transmission and distribution lines. Dahil nagdadagdag po kita ng supply, igong mga linya na dahil niya kayang i-absorb totally si supply. Dahil po over the years, dahil manadakulaan sa linya. Pero sinumero po kang sa tuyang mga konsumidor, dahil manapupugunan ng paglangkaw. Sa pagbabalik kang Newsbreak, tulong suspek sa shooting sa Maingaran, Masbate City, nasa kustodiya ng unyan kan mga otoridad. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all.
bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, National Correctional Consciousness Week pinagseselebrar ngunyan ka Naga City District Jail. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa paagi ng motorcade sa sentro kang Naga na pinanginotan ka mga personay kang Naga City District Jail male as in female dormitory na sinundan kang pagsabit ng tarpaulin ang naging sinyal kang sarungsiman ng mga aktibidad kasumpay kang National Correctional Consciousness Week. Suzuki Jail Chief Inspector Jerome Guerrero OIC, Naga City District Jail Male Dormitory. Kabali sa nakalinyang aktibidad iyong Paralegal Day na matong pagkakataon sa mga PDL na maaraman ng estado kang sa mga kaso asin ano ang dapat gibuhon. Lahat po ng may mga concern, lalo na po yung mga natatagalan na. Marami din po kasi kahit alam na po natin ang babagal yung usad ng mga kaso nila. Pero meron pong mas mabagal. Actually, meron po tayong PDL na umabot na ng 11 years dito. A certain PDL with a murder case. At mga kaso po na katulad nun, na tumatagal na talaga, yun po mga ganun ang ginagawa natin paraan. Ito po ay pag-uusap ng mga abogado, hindi lang po abogado, maging po ng mga judge para mas mapadali po yung takbo ng kanilang kaso. Dahil ito po ay although isang araw lang po ito, pero ito po ay napaka-importanteng pagkakataon dahil naiilahad po nila ang kanilang sitwasyon sa mga judge at hindi lang po sa mga abogado. Partiman kang pagsilibrar kang National Correctional Consciousness Week, yung pagtampo kang Naga City District Jail Male Dormitory kang sadang child-friendly visitation area para baging maaliwalas man subuot ang nasabing lugar sa mga kaakian mga bisita sa saindang mahal sa buhay. Launching of child-friendly visitation area, makikita po natin papasok yung child-friendly visitation area natin na ibibida po namin yung kumbaga nakayanan namin na itong jail po natin ay maging maaliwalas yung ambience para sa mga bata po na dadalaw sa mga kamag-anak nilang nandito. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pwedeng tawan pagkakataon ang mga PDL sa Naga City District Jail na makaulay ang saindang mga partidaryos na yaon sa harayong lugar ngunya na maobserbar nin undas. Sa paagi subuot kang idalaw, pwedeng mahiling kang sarong PDL ang saindang mahal sa buhay asin makaulay o mahiling ang Campo Santo na nakalubong ang saindang mga partidaryos na nagtalikod na sa kinaban. Other than that po, pwede rin pong bigyan ng espesyal na oras yung mga PDL natin na hindi nadadalaw ng kanilang kamag-anak. Yung kanilang kamag-anak po pwedeng kumbaga parang iburol na yung mga kamag-anak nila nandun sa site ng libingan ng kanilang kamag-anak at dito naman po yung PDL. Sa police report, tulong sospek sa shooting incident sa barangay Maingaran, Masbate City. Ang yaon na subuot ngunyan sa kustodiya kan mga otoridad. Duwa digdian nadakop subuot kang CIDG as in Masbate Police Provincial Office. Mantang ang saro nagsuko subuot sa mga otoridad. Sa nasabing shooting incident, gadan ang sarong kandidatong barangay Kagawad mantang iriduman ang incumbent barangay captain sa nasabing lugar. Isinugo ni PNP Regional Director Police Brigadier General Westry Mundo Obinque ang mahiwasan na manhunt operation sa mga sospek na nagdurulag matapos ang insidente. Sa iba pang police report, sarong warehouse sa Maymayon Avenue, kanto kang Isarog Drive, Barangay Tinago, digdi sa siyudad ning Naga, na may laog na mga monoblock na tukawan ang marikas na pinagtarabangan na respondihan kan Bureau of Fire Protection pati na kan mga fire volunteers sa siyudad matapos na magbungkaras ang kalayo kan subagong udto. Pinagmaigotan kan mga bombero as in fire volunteers na dailang maglakop sa mga kataid na istruktura. Ang isa sa time talaga, mahilig manayang paano, sarap to sa nakabay sa mga kalao. Halos may isang agihan.
Saropa, anak Muslim na pasusuro mga ini styro, ini plastic. Sabi may mga furniture pa sa dito. Saropa to sa ano taga-discuss. Halos din mabinit. Sa iba pang bareta, maugmang intramurals Canaga College Foundation nagpapadagos ngunyan. Ang detalye sa report ni Karin K. Escaro. 8 departamento ang igot na nakisumaro sa mga manlailain na aktibidad asin kawat sa pagpuon kang intramurals kang Naga College Foundation ngunya na taon. Nagtao manin mensahe ang presidente kan NCF na si Mario C. Villanueva. An athletic events na naging inot na kawat na pinagibo sa Pacol Sports Complex. Kan suod man nagpasiklaban sa tibay sa pagbayle ang kada estudyante sa dance formation. Kanya-kanyang pakulo ang hatod kan kada grupo na nagtaong kaugmahan sa mga paradalan. Pagkahapon man nagkaigwang swimming competition. Ngunyang Martes tigpuuna na ang ball games, chess tournament, sepak takraw asin badminton. Sa Webes, iyo ang championship game asin dance sports competition. Sa huring aldaw man kang intrams gigibuhunan saro pang championship game asin an awarding and closing ceremony. Matatapos ang 2023 intramurals kang NCF sa Oktubre 27. Para sa One Media TV 48 Naga, Karen K. Iscaro, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.